mus tib lub pim ntawd zog paub tas. Thoob lub qab ntuj no paub hais tias tib leeg thiaj muaj pim. Tus niam tsis khi, tus niam tsis khi. Không phải đưa cái tay đắp, đưa sống vắng. Em tay á, em tay. Em tay vô. Không quay gì cả. Họ là người Đợn, họ không quay gì cả. Họ không quay gì cả. Dù là họ đưa cái em trai về đây đến nhà này hơn 1 tiếng à, phải đưa con để cho về. Hiện tại là nó ảnh hưởng nào rồi? Dù là họ đưa em trai về đến gần 1 tiếng à, phải đi đưa vợ họ về à, về nhận à. Bắt được quả tang nhưng mà họ Lub tiam teb no loj loj tas li na, tib lub pim muab rhuav tas. Mà hiện tại mà em không đồng ý. Ib tug tuaj xob mus mam pais cab ib tug tuaj, twb cab dab tug tuaj ib chim es mam pais hu niam yim tuaj, xav tsam niag pim tus zaum. Lawv cov poj niam peb ntsoov cab tug cab dev tuaj ces mam cab niam yim mam mus coj, niam yim ces mus coj. Tsis hais teb tau niam ntxuav, niam txiv vaj nyab txiv vaj hauv tsev no twb pom los mas lawv cab tsis mas tuaj ntev mas cab niam yim tuaj mas coj niam yim mas hu niam yim tuaj los. Koj puas pom niam hov? Ces nej twb tsis pom twb tsis dag. Nej tseem tuaj ntev mam li mus coj tus niam tuaj hais no, lawv mam mus hu tus niam tuaj. Muab ntev tuaj ib chim es yus mam lawv qab tuaj, lawv qab tuaj yus ho tseem tias ua yus paum thiab no. Ua neeg nyob ces txaj muag tiag tiag rau ntiaj teb no. Yog kuv mas kuv luag muab kuv rhuav kuv yeej paum tas mas tag kis kuv noj tshuaj tuag tsis nyob. Niag tsis muaj txiv tseem tuaj txog nraud thiab es lawv hais li rau thiaj li lam. Cov neeg kho pim na, cov kho pim tau ntawd nej cov pim kho tub qaib cob cas. Kuv no na kuv txiv mus tau kaum tawm lub xyoo no twb tsis khaws qhov twg tuaj li na. Biết là giáo viên là thứ hai là giáo viên là Peb tas hnub tas no mas nyab. Ua es tsis cus thoob plaws na. Tsis cus nej. Ta phải đánh chửi nhau. Lo tí nữa. Cú chỉ là sai đi, ta có giá thứ lo đi. Chỉ sai đi ta. Tau neeg no tsis lam yooj yim li ntag. Khi tau no tsis sai li. No xwb ntag, leej twg los no no xwb ntag. Ua los.